Rongmongve ahavar keparlo Singki Athoi Aklam along Karbi Kurpho Amei hemtun kangpupon. Lapen ingdeng throk Karbi Kurpho Socheng Dhenta Havar Amei mahang kethek arni ketalonpon. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve Singki Athoi Aklam along Karbi Kurpho Socheng Dhenta Havar Amei pen patirpiponsi ingdeng throk Karbi Kurpho amahang kethek arni ketalon lapen hemtun kimi kangpu amei padopon. Karbi Anglong, Karbi arat atum anta nonke ilitum chetongbomlo, chetheklongbomlo, lasi ilitum bisar kidar chethanlongbomlo, lasi non ephrang ansose ilitum angri isi kedun nangji aphan abangke bor-ipon uji ilitum, lasi dak Socheng Dhenta dak ta nelitum non vangbomlo, anpen ke ako kodak dang ma Karbi atum aron kachinilang sitame nelitum aphan nangpehang lonang, nelitum thanmum dampo, ilitum isivet, aklai isivet do thengnangpo Karbi akhei atum. Bangso along Socheng Dhenta Karbi Kurpho Havar Amei along meiphu Longsing Kro, kongchunbang Narendra Terang, rapchunbang Longkamar Ingti, dunmeiphu Mongol Sing Teron lapen kaprek kaprek rong asar SGB atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lapen bangso amei along Socheng Dhenta local MAC Kache Rongpipi, Mondol ameiphu Sem Engleng, Rongmongve Town Chairman Riso Terang lapen Central pen Karbi Recho Harsing Ronghang, Karbi Kurpho Central Committee kongchunbang Boleswar Hanse lapen kaprek kaprek Karbi Kurpho klembangphu bangphi atum chetongdunsi mesen pen lam chethan chimumpon. Itum kachingkiji kachethanji, kopi pima kachingki nangji, itum Karbi. Pane lahai aputhak keklem nangji kedam nangji lahai do, lasi laso aputhak along keningje thok ke keklem nangji alam abang pini laso hemtun kimlo, si laso hemtun kulonglo, lasi laso hemtun along pen ang asontin alam tame dak itum chethanpon nangpo si. Lasi hemtun kekim nangkok athe abangke, pen non kekimbom abangke lahelo, kadokave homosti 26 along ta hemtun dopo, lapen longri phli do, Karbi Anglong, la longri phli ta longri amei along ke hemtun dopo. Laso hemtun abangke, dak ke havar amei si pupo. Laso havar amei adun abang ta, son thaksi angkang amei dopo. Halaso angkang amei ahemtun alongsi, dak ke ilitum, pini ke, Rongkhang pini dak Karbi Recho vanglo. Pen nelitum along hapu isa sorta nangtum pu Nilip Lumajong sorta hadak hemtun dolo ta nanghumripo. Pen kaprek kaprek a-country pen le vang, ba state pen le vang seta hemtun alongsi nanghumripo Karbi atum hemtun. Rongmongve pen Lapsing Terang, Karbi Anglong Live.